Amen. Mai kilai phot ni. Hello. I crusade sungah, i cialpi hun sungah Topa nasepnate ka muh tak ciangin ah, i Zomite in ah Pasian thu hi zahtaka lunggulhna ka muh ciangin ah, nong pai pen, Pasian hong paisak pen thukim mahmah hi cih pen a masa in tel ing. Amen. Tu lian laitakin ah Nu Zam, a minpi bang hi pakita sia nu min pen? Dim Don Zam. Dim Don Zam. Dim Don Zam. Dim Don Zam. Nu Zam le naupangte in nang a dingin a thu ngetsak cih pen tel ing. Hong ngetsak mah hi. Zan nitakin a kiho in ah Australia a sanggam i unaute in tutung i cialpi a dingin ah nasia takin thu kong ngetsak uh ci. Amen. Tua bek tham lo in ah Norway a i sanggamte in zong nasia takin thungetna tawh pan ka la uh ci. Amen. Halleluiah. Korea i sanggamte pawlkhat zong om lai ve aw. Deih takin thungetna ka pang uh ci. Amen. Baltimore ahi zongin ah, Seattle City ahi zongin ah, Tulsa a, Atlanta, US a, Denver a ten zong live pan kong en uh, thungetna tawh nasia takin ka pang uh ci. Amen. Tuni takin Topan nang tungtawn a a pulak ding pen Kha Siangtho sathau nilh khin hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh siapa. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Topa nang zang ding hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Amen. A gualzo Jesu minthang ta hen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A hoih Topa na masuan khempeuh hoihna le pahtawina le minthanna in na nuntakna hong pahtawi ta hen. Tua Jesu in nang pahtawi le kuamah in hong khiasuk zo lo ding hi. Mite in hong pahtawi le hong pahtawite in hong khia kik ding hi. Tua Jesu in nang pahtawi le nang kuamah in hong khia zo nawn lo ding hi. I vek tawh Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Halleluiah. I vekin tu kik ni. Ka lungsim sungah hih leitung i nuntakna ah mai hong khan mahmah vo guai. Damtaka pau a thawn kaikai din bawl dih vo. Hallo. Hong khan lai o lawmtawm. A ua lawm hong sangsak lai o. Hallo. Hallo. I vek tawh Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Isaac a pian ma-in ah Ishmael piang khin hi. Ishmael pen thuciam ta hi lo a, Isaac thuciam ta hi. Ahi hangin tua Isaac thuciam ta hong pian takteh Ishmael in simmawh hi. Hih leitungah thuciam tate pen khat veivei simmawh in om a, ahi ta zongin eite pen gamluah tate ahih manin tua a gam eite ahi. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Leitungah mite lawhcing mahmah in, leitungah mite thupi mahmah in, ahi ta zong khat veivei thuciam tate sungah hamsatna le leitung lamah khat veivei mite muh a gual i bat loh tun tam thei hi. Ka nu Don Nu in ah la khat sa lai le ka deih khat om hi. I tenna sim le in thu a neih laiteng na lot ngah na. Na lot ngah kei le la phamawh lo, na lot ngah le hong pai dih o, sa lai mahmah dih dei. U le naute, tuni in ah a mang pai sungin ah eite pianna nu pen Jerusalem hi ci-in tentan kah khin hi hang. Tu laitakin ah i tenna sim lei ah Pasian thuciam tate tungah, Pasian mite tungah hamsatna tampi tak om a, ahi ta zong tuni in gamluah tate i hih manin tua gamluah i hihna i kisak theihpih mahmah hi. Topa in ah ama gamluah dingin eite hong koih ahih manin hih leitungah zong hong makaih in hong gualzawhpih ding cih i lamen hi. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Ka tenna sim lei in thu a neih laiteng buaina veng ngei lo ding. Ahi hangin gamluah, ahi hangin gamluah ta hi ing cih lai hi. Tuni in i Topa gamluah tate hi hang. I pianna in ama hong sawl bang thukhungah i piang a, gamluah tate hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nam le nam kibawlsiatna, gam le gam kibawlsiatna. Ishmael in Isaac bawlsia mah taleh Isaac in ah gamluah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua la khatvei ngai lai mahmah dih hi hang. Luankhi buan bang nul om nawn lohna mun a ci maw? A thei om a le hong sakpih le uh cin. Luankhi buan bang nul om nawn lohna mun, sunggil kial lai dimnem dangtak om lohna mun, si le hing a kipang khen lohna mun, lungdeite kimna mun tuangtun kal ngak lang e. Aw ka lenna sim lei in thu a neih lai tengin buaina veng ngei lo ve. Immanuel gam tuangtun kal ngak lang e. Buaina sim lei nam le nam kideina, kisimmawhna sim lei Ishmael gualzawhna. Hih zong thuciam ta tawh gam luah khawm lo, sila nu le a ta hawlkhiat in om uh hi. Aw ka lenna sim lei in thu a neih lai tengin buaina veng ngei lo ve. Immanuel gam tuangtun kal ngak lang e. Buaina sim lei nam le nam kideina, kihazatna sim lei Ishmael gualzawhna. Hih zong thuciam ta tawh gam luah khawm lo, sila nu le a ta hawlkhiat in om uh hi. Aw ka lenna sim lei in thu a neih lai tengin buaina veng ngei lo ve. Immanuel gam tuangtun kal ngak lang e. Halleluiah. Buaina sim lei Ishmael in bangzah takin gualzo mah taleh a hun a tun ciangin gam luah ta in gam hong luah a, tua mah bangin tuni-in leitungah Pasian tate le a thukhun tate in hamsatna bangzah takin tuak taleng gualzawhna i masuan om hemen Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sim ni. Tuni pen i thulu dih pen a lian mahmah gupkhiatna cih pen i thulu a kipsa ahi a, Kumpite 19, Kumpite masa a lian 19 a neu 9na sim dih hi a. Tua ciangin leihawm sung khatah amah tu-in tua lai-ah giak hi. Topa in Elijah hopih a, Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam? Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam? Hih lai-ah bang hih na hi hiam? 18. Kumpite Masa 18:21na sim leuleu ni. Tua ciangin mi khempeuh nai-ah Elijah hong pai a, ngaihsutna kibang lo thu nih kikalah bangtan vei khensat loin om ni loh ding na hi uh hiam? Topa pen Pasian ahih leh amah zui un. Tua hi loin Baal pen Pasian ahih leh amah zui un, a ci hi. Ahi zongin mipite in kam khat beek dawng lo uh hi. Topa pen Pasian ahih leh zui unla, Baal pen Pasian ahih leh zui un. Ngaihsutna kibang lo lam nih ah kalkasa in bangtan vei om ding na hi uh hiam? Ahi zawzaw zui un. Khut beng ni, Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Baal pen Pasian ahih leh zui unla, Topa pen Pasian ahih leh amah zui un. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Khat ciamteh lai le ka ut om a, hih Kumpite sung mah hi. 18 a neu 30 pan 31. 18:30 pan 31 sim leuleu ni. Tua ciangin Elijah in mi khempeuh kiangah, ka kiang nai-ah hong pai un, a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh ama kiang nai-ah hong pai uh a, tua ciangin amah in Topa biakna tau a kisupaisa khat puahkik hi. Topa biakna tau a kisupaisa khat puahkik hi. Biakna tau phuak tawm loin ah, a biakna tau omsa, a hiang a sia tua mun puahkik hi ci. Israel mite, Israel nangma min hi ding a, ci-in Topa thu a tunna Jakob tapa minam 12 tawh kizui-in Elijah in suangtum 12 la hi. 12 la hi. I Lai Siangtho simna Topa Jesu i Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Aw hut pen, aw hut pian pen nuamsa mahmah ing. Halleluiah. Damtakin hong gen dih hing. Tuni in ah ka ngaihsutna nakpi takin saupi tak pai hi. Hih thu a gengen lah hi si. Tua mah ka lungsim sungah om khat om hi. Israel mite, Galati a lian 4 a neu 26 ka gen den. Tu sun in ah i Lai Siangtho sinna ah Zion panin hong paikhia dih, Zion pan hong paikhia dih cih bekbek i sin a, tua Zion i cih Jerusalem pen eite pianna nu hi ci a, tua Jerusalem ah hih thupna hong paikhia in. Ahi ta zongin tunin ka ngaihsutna khatah bang om hiam cih leh, i Pasian i Pa pen Topa Jesu hi a, eite hong kem dingin Topa in hih i pawlpi hong pia hi. Halleluiah. Topa in a pawlpi pen Jerusalem pan hong phutkhia hi. Mosi tangthu khat ka theihna khatah, Mosi in ni khat ni teh a nu thei lo hi ci mawk hi. A nu thei lo hi ci. A tangthu kisinna khat hi. A mite in ah Mosi pua in ah paipih a, a mai-ah pitek khat na om hi ci. Hua pitek hawlkhia un ci-in hawlkhia hi ci. A zing takteh tua bangmah na om leuleu. A zing teh tua bangmah na om leuleu takteh, hua pitek nun kei kiangah gen nop nei hi kha ding hi, va sam un a cih takteh, tua pitek nun na puakpa Mosi thu ka gen nuam hi. Mosi in hong pai hen, amah hong pai zaw hen ci tua pitek nun. A cih takteh Mosi pa in bang a hiam gen in a cih takteh, na gei-a om khempeuh hawlkhia in, ei gel i kiho dih hi ci. A gei-a om teng hawlkhia in a kiho takteh Mosi kiangah, nang pen Egypt gamah Pharaoh inn sungah khangkhia in, Pharaoh hausakna le Pharaoh tupa suak a, pilna le liatna tawh nuamsa in, na mite nangmah leng tawh hong pua in, hong zahtakin, nasiatakin Egypt gamah hong bawl mah taleh Egypt mi na hi kei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nopsakna tampi tak om in, leitung a nuamzaw tampi tak om mah taleh nang leitung mi na hi kei hi. Khat le khat kigen in, leitung mi na hi kei hi. Topa in thana ngah ta hen, leitung mi na hi kei hi. Halleluiah. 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 Vanmi leitungah khualzinte hi. Topa in thana ngah ta hen. Leitung mite nek dandan i ne thei kei a, leitung mite dawn dandan i dawn thei kei a, leitung mite tep dandan i tep thei kei a, leitung mite muam dandan i muam thei kei a, leitung mite nuntak a nungta theite i hi kei. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi sungah a om maimai department zong a om kei. WM cih khawng om. A hiang mah lamah i lawh danin pen bangci lawh se i ta. PLM ci. Ken bel zak nopsa veve, hih gamten bangci lawh cih thei tuan keng. Ka theih pianpian hang zong ken zak nopsa lele. PLM, Pentecost Lady Ministry. Ahi na, Pentecost Kha Siangtho a ngah nupite nasepna nakpi tak thupi sa hi. PYD bang hi leuleu. Pentecost Kha Siangtho ngah naupang khangno pawl. Tu bang thanna ngah ta hen. A vang maimai department om hia? Oh. Halleluiah, khut beng dei, Topa thanna ngah ta hen. Halleluiah. A om maimai department i nei hia? Mission department. Mission department. En mission ci liang. Mission. Bangbang tawh kibang ei ta. A kap. Sawlkhia. Sawlkhia. Pasian nasem dia sawlkhia department ahi ve le. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen ngaknute aw, tangvalte aw, Mosi pen Egypt mi kisem hang kisem in, kumpipa tupa hong hi in, nuamsa taka om laitaka salte laka Judah nupipite khat in kawklian, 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 Egypt mi na hi kei hi. Khat le khat na kikawk un, leitung mi na hi kei hi. Leitung mite sam met dan khawngin na met thei kei hi. Halleluiah, halleluiah. Leitung mite puan silh dan khawngin na silh thei kei hi. Kawlgamah lusuan dawm mipilten bang gen hiam cihleh, tuhun ciang company nasem dih in ci. Nikbawk a tom mahmah ten kul hi ci. A ka pen a masa nin hih lam om dih hi ci. A zingtakte hih lam om dih hi ci. A thaite hih lam om dih hi ci. A nili nite a veka om nawn lo dih hi ci. A tutak cianga tuate pen a za khangkhang hi ci a, Kawlgam lusuan dawte ciamnuih a gen ahi ve. U le naute, tuni in eite pen leitung mite silh dan zong a copy theite, a enteh theite hi lo. Leitung mite nek dan zong a ne theite hi lo. Topa minthanna ngah ta hen. Tu sunah kei ka thauna pen bang hang ci kei ta? Ne a thau hi loin bang ei ta? A ngawl a thau. Halleluiah. Ken zu zong ne ngei. Tu sanga sang zaw zong ne ngei. Ka ekbuk sung zong va zan thapai lum ngei. Tua lai gawng mahmah. Ka lawmpa khat in hong muh takte, Pasian nasem a nene a thau mawng ci takte, nene a thau hi lo a, Pasian deih lo teng ka ngawlte thau in a ngawl a thau. Khut beng, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A ngawl a thau pawl hi ei pawl pen. Jesu Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mosi nu pen sal na hi maw? Nik kician zong na na nei lo. U le naute, tunin nang hiah nuamtakin na om laitakin, nang hiah na ut dandan na nek zawh laitakin, zingsang khua dam mahmah taleh a langkhat mek lecin na tui lum. Nu Cin pen it mahmah ing. Siapa vaw, Kawlgam pan hong paite kibuak khial pahpah hi. Hih ciang pei leng sa hi. Hih ciang pei leng lum hi. Hih ciang pei leng vot hi, hong hilh sitset hi ve. U le naute, na inn sungah hih lam pei lecin sa a, hih lam pei lecin vot hi. Ahi ta zongin, ahi ta zongin na gam na lei ah tua dan om nai lo hi. Mosi in nuamsa takin a om laitakin ama pianna nu pen nikna leng teng loin nik kicianna leng nei lo mawk hi. Eite nuamsa takin i om laitakin, eite nuamsa takin i om laitakin, i bil pen i lo zawh ziahziah laitakin i pastorte in lo zo lo thei hi. I pianna gam, i pianna gam a vak kik dingin Topa'n thupha pia ta hen. Pianna gam ka cih pen Kawlgam danin na la pah dih a, zong hi tei napi in hi pah lo hi. Na pianna gam tui le kha tawh na pianna gam. Halleluiah. Hih lai mahmah sungah tui le kha tawh na pianna dih a Topa in hong piak na nu na pa, na pasate. Halleluiah. Deihtaka a guaktangin om hiam? A na telet dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I Lai Siangtho simna ah kisitaisakna ahi loin tui dawn zel dih ni ei. I Lai Siangtho simna Elijah hih lai-ah bang hihna hiam cih hi. Khat le khat na gei-ate a min in na ho inla, Sia Tuan Pu in a Sia Thang kiangah Sia Thang hiah bang hihna hiam ci dih inah, Sia Thang in a Sia Tuan Pu hiah bang hihna hiam ci dih, i gei-ate tek pen hiah bang hihna hiam kici tek ni, khat nih thum. Halleluiah, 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 halleluiah. U le naute, Elijah pen Pasian in nakpi takin thupha piakna thu lai thum taka gen nuam ing tunin. Elijah pen Pasian hong sawlna mun mantaka na pai nak leh i Pasian pen map mipung et pen khial lo ta leuleu. Pasian in gamlip en khial ngei lo. Kawlgam galkap kumpi in pen Kawlgam tawh genteh ni inah, a galkap kumpi in pen a galkapte a sawlna peuhpeuh ah, hong tuak sung mahmah ning e, phamawh kei. Ka gal gen ciang gal sa lua ing. A nawngkaina. Galkapte pen a sawlna peuhpeuh ah a pai nak leh kumpite in pen zeikha puak thei mawk ahi ve. Supply puak thei mawk ahi ve. U le naute, tunin Elijah tungtangah thu tampi lai thum a gen nuam ka hi. Nang mahmah zong Pasian hong sawlna mun mantaka na om nak leh Topan nang pen hong mangngilh lo ding ahi. Topan mi khempeuhte sawl i cih hangin mun khempeuh ah hong sawl lo a, Topan hong sawlna mun om ahi. Tua munah pai thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua munah om thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khazih le a pawlpi ah zong Topan hong koihna mun om ahi. Hong koihna mun om ahi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A lungah crusade bawl dingin pai inah, tekhu khan a tung hi. Hotel khat a tung inah, va paipei thu nih vei gen khin. Pasian in gualzawhna hong pia. Tua laitakah kei guak lungleng khuangai takah, tuate ka kei omna ka hotel sungah kei giahna a pang lamah nupa om. Hih a pang lamah phungzite tung. Kei guak pen sun thapai hotel kongkhak cip inah deihtak thu ka nget laitakin America gam pana phung direct hong lut in, America nambat tong lut ahi ve, lamdang dan. Lamdang sa ing. Kawlgam pen America nambat tong lut ngei lo. Kawlgam nambat tong lut ahi ve. Hong lut ceuceu mai. Aw, Pasian lamdang sa ing. Topa message pen, Topa i kihona pen, Topa telephone pen a laisia ngei lo. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Elijah pen Topa in sawl. Ahab in, Ahab kumpipa in Pasian mite le kamsangte nualsuat ta. Nualsuat ta ahih manin Pasian kamsangpa Elijah tai ta. Elijah a taite a maimai in tai lo a, Ahab gam sungah thupha khempeuh tawh taikhawm mawk ahi ve. U le naute, tuni i pawlpi sungah hih lai a paikhawm khempeuhte ei Zomite in thupha i ngah kik theih nadingin Pasian le ama thu, ama thukhung le ama nasepna na napi ngaihsut in. Topan thupha hong pia ta hen. Elijah paikhia hi. A paikhia takte Elijah paikhia ngam ahih manin Pasian a pai nading hilh hi. Kereth lui ah om in ci hi. Kereth lui ah va om hi. Elijah a paikhak lian ciang Ahab kumpipa gam sung khua a su nawn lo hi. U le naute, tuni in thupha i cihte le Topa kiang pan hong pai thupha i cihte pen van panin direct in hong khia dingin en thu ngen den hi hang. Ahi tang tua thupha pen nang tungah kei a dih om a, kei tungah nang a dih om hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Nang le kei khat ciat khat ciat ki-itna le i nasep khopna tungtawnah Topa kiang pan hong pai thupha guah a zu dih hi zaw hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Gilead tuikulh ah om hi. A om tak ciangin tua lai-ah om in ci mawk ahih teh om ngam ta leuleu ahi ve. Khangnote aw, Topa cih bangin na sem ngam ning, Topa in thupha hong pia ta hen. Na nuntakna Topa pia ngam un. Mosi Sinai mual ah kahto in, Sinai mual ah kahto in kizemna khat zong pua lo hi. Muksanza zong pua lo. Tanakha zong pua lo. Bangmah pua lo. Hong ciahsuk teh a mel hoih cih taka hoih mawk hi. Aaron in en in, Aaron in, Mosi aw, na mel hoih lua, na maikhuh in hong en thei keng ci mawk hi. U le naute, Pasian tawh kiho ho leng na mel uh hoih ding ahi. Pasian phatphat lo cin na mel uh hoih ding ahi. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sungah nuam a sa mite, Pasian a tawntung a phat mite a ci zong dam mai ahi. Maitai leng, ei mel hoih pha kei in maitai kei lailai leng mi in hong maingap lo hi. Maitai himhim ding. Khat le khat na kion lak, nuihmai na kihen dih sin ua. He, nuihmai in. Halleluiah. Guai, nuih khem zong nuam het lo. A hehpihpih nuih zong nuam het lo hi. Na lungsim takpi nuisak lecin. Ken pen ka lungsim sungah na thu ngaihsut luan nei lo. Topa in ci lo hinte ci ziauziau. Tuimui khulsat dia pai, ka mit na lo dih ci a ngaihsun inah, Tedim a Nika Myanmar khat lei. Bulh cheuchau. Nak si tai. Hawl to pai toto pai toto inah, Tonzang ka tun takte an neh. Ka an nekna uh a mangngilh. Ka mangngilh tak ciangah sia a khuanawl takte thei. Sia Cin Kap Than i va la kik dia ci. Phamawh kei, pai lel ni. Topa in kulsa lo hinte ci. Ka paisuak leh mitlim lang a bulh Sia Mang Khan Lian pen a mitna a bulh lo kei a dam. U le naute, Pasian a maw, khuasung khawng pai in muk khawng tuam in, a tuamtuam a deihtak a hi in, muk tuamte a cidam tektek dih cih lah amah khanciat om tuan lo. A tuam lote na lian dih cih lah om lo. Pasian kepna hi vaw a thupi penpen. Pasian hong kep dih hi vaw a thupi penpen. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. US hi le laukang ci ken, sihna in hong zah tuan lo dih hi. Halleluiah. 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 U le naute, deihtakin ngaihsun ni. Elijah pen a cih banga pai. Tua lui-ah amah guak va tu hi mawk ahi ve. Ei hi peuhmah leng bel piang lo dih ahi aw, hih thusuak pen. Kei zong khatvei a ciamnuihna na gen man put inah, galzak leucin, na galzak uh sang kei man hong gen vet ning ei, Sia Khup tawh, Sia Thang tawh, Zion Khup Tuangte na an ne hun bawlin, i zinmangpa hun zang din sam ni hong ci ahi ve. Guai, zinmang na cih uh pen mansa lua ing in lai nih ban kikhia thei. Pasian min tawh hong zahtak lua zinmang cih zong hi thei. Gentehna in a kuam lo appointment nei gai mawkin, a ei bek khawng om mawk leng zong i lupna khan sung uah zaw zinmang a kihi thei khat hi, cih khat mu e maw. Zinmang sia man kha thei vak hi. A lai nih a pen no na sem kai, nipi khuang dia kipan khawng na sem kai in. Hong hopihna kong hawh thei dia cin appointment nei hong ci zel leu cin, zinmang a kihi thei taktak dih khat hi ve ci khat e, ka lungsim sung hong om e maw. A tua thu na na gen kha in, na galzak uh sang ciang gen vet hi nge. A hiang guai aw, mang hi taleh, mang lo hi taleh, tua pen a dihkah hi ken, kei gen nop pen. Elijah pen Gilead lui-ah om in, amah kiangah mi khat zong om lo. Topa in sawl mawk ahih ciangah amah om. Nitak lamte an nek dih hong pai hi ve aw. I zana, nitak lam ciangah an nek dih va khin hong puak hi ve aw. Topa in thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin hih lai tungtangah na man lai na uh a hi lam thugen. Hei. Na man lai uh hia? Na man lai kei uh a leh hong awn dih ka hi. Kei pen Kawlten i a tu pu a miah ci dan a, hawm them nungta ne bum sia ci dan a, a paupau nuam na mual lo tawm ve hong awn ziauziau dia. Kua om? Hoih in cei. Elijah in ngak. Nitak lam ciang va-ak hong leng. Va-ak hong leng. Tua va-ak in pen ka ngaihsut danin, khamtung dana ka ngaihsut takteh, akno si peuh hong puak le kilawmsa lel ka hi ve tua va-ak in maw. Akno si khawng, gangawna savun them kipai khawng hong puak le kilawm ahi ve. Bang hang hiam cih leh va-ak pen Israel mite nih a sa siangtho lo ahi ve. A neu mu mahmah uh ahi ve. Ahi zong Pasian in sawl mawk ahih tak ciang tua va-ak in pen Elijah nih a lim penpen a nong puak ahi ve. Topa'n thana ngah ta hen. U le naute, tuni in i pawlpi sungah, Pasian mite sungah eite a nong puak ding a Topa'n a sawl i siate khawng khat veivei kizahtak lo thei ahi. Ahi zong thu na ngenngen lecin nang a dia an lim pen hong puak ding ahi. Topa'n thana ngah ta hen. Khut beng leng hoih dia. Halleluiah. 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 A lawmpa om hi thial lel. Topa'n na sem. Topa'n na sem. Si le sa danin tua leng piang het lo ahi. Mizo gamah kelkangah Pasian phatphat uh. Lam citaka lam, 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 lam. Mizo gam kumpipa paito. Tua bang danin lamlam kon na nek ding om lo ding hi ci. Ko Pasian in hong vak ding ci lawmte lamlam. Piang salon Governor pai leuleu. Governor pen Kalate pai. A et tak cianga na sem un ci ta lela a Governor pai lela amau dawn tuan lo. Dawn se lo a Governor in nawk ta le lawmte lamsan lel in. A Governor pan en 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 in a haisa. Hihte taitai kei nin vak zaw ni cia kum khat a kham deuh antang puak to sia ve. Halleluiah. U le naute, Topa phatphat leng maw, mite na hai peuh hong sa e. Peuh ciakciak le mite na hai hong sa e. Mite na hai hong sak laitak a en na lianpipi sem ziauziau ve. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kaptel ah ka khua uah AC pawlpite na biakinn lam. Kei pen ka khua ka ciah nak a le hun masa pen, sanggamte in hun hong pia lian e, khuazang hong kikhawm zel e. Biakinn, inn lam ding a deihtak a khuam kua tovin a sik khuam phut ding. Kei zingsang khat va hawh. Ka hawh tak ciangah Pasian nasep dan gen, gen, gen in ah. Sia pen, Sia Song Sian tawh, Sia Dai Mang tawh, Sia Suan Tawng tawh ci om in. No kut hai sem kun aw. I pawlpi pen inn 200 bang a pha hi dah. Deihtakin ah management, siman khan khuai zi sia unla, no kut hai sem kun aw. Khawng va ci e. Ka va hanthot le a siate hong khawlin, a upate hong khawlin, hong it man vua khawl demdamin thu ngenin. Amau senior pastor Sia Suan Tawng in, tu zingsang nong hawh pen tha 10 in hong pom ung ci se. Zingsang nai 1 khawng ka va hawh le tha 10 a hong pom hi ve. Topa pa le nai 1 khawng tha 10 piang thei hi, Topa thana ngah ta hen. Halleluiah. Khatvei vuk kian ni zan a hong hawh kua nei ta vua? Tha 10 a i pomte. Pa Thah Dote, Sia Khupte lo hia? Vuk kian ni zan a hong hawh cianga ni 10 hong hawh a pom ziau. Ni 10 hong hawh ta hi ve mau. U le naute, tuni in Topa cihna munah om lecin aman na sem hi. Topa cih bang sem lecin aman tauhuan la hi. Aman a gen nak le mite in tel hi. Halleluiah. Aman a gen nak le mite in tel hi. Elijah pen tua lai munah hong om. A luitui kang dih hi ta. A luitui kang dih hi ta. Bang hang? Ahab gam sungah ni sa lua, damdam a tui kang zel, kang zel, kang zel, kang zel. Pasian in Elijah tui kang ta ding a kan ma in paikhia in. Halleluiah. A kan ngaksak lo, a kan ma paikhiasak. U naute, tuni in nang i siman khan khuai theihna zang ken zong a ci pai keng, Pasian a masasak in. Elijah in ama siman khan khuaina sang Pasian a zat takteh tua luitui a kan ma in Pasian paikhiasak. Zarephath ah va pai inla meigong nu na om dih hi ci ta leuleu ahi ve. Meigong cihte pawl pen ken hih lai-ah thuk lak mahmah. Meigong nu pen a pasal om leh Elijah zin tunte a pasal khawng heh phauphau thei dih e. peuh heh mai ding. Elijah suakta lo ding. Meigong nu kiang tungsakin Pasian nasem Elijah zong suakta pah e. Tua ahih manin tunin Jesu nang nuntakna hong tung ding na deih taktak leh na pasal masa, na mihing lui pasal, na pasal ahi Satan sisak phot ding cin a, na meigong lecin Jesu hong tung ding. Halleluiah. Halleluiah. Tu sunin gen khin hi hang a kizawi tawn zel hi. I zawl luite man khawng kemkem leng i site lungdam lo thei hi. Zawl lui khawng a kinei veve i cianga maw? Hong ngai a tam veve i cianga maw? Na sel luai a. Tua ahih man tunin na zawl lui, na zawl lui vanzat teng na na paikha in, na na meigong lecin Topa Jesu hong zin tun dan hong nuam ding. Topa in thanna ngah ta hen. Tuiamna. Phamawh kei, a kidawnsa kidawn ngei, America dan lai hi lo, Kawlgam dan lai hi lo, dangkeu danin dawn ni. Lawmten American dan ci uk luai na, ken American dan lai hi lo, Kawlgam dan lai hi lo, dangkeu danin. Zedekiah va tung, tua ciang koih ni. U le naute, tuni-in ka gen zom nop pen bang om hiam cih leh, Ahab kumpipa gam sungah kum 3 le kha 6 guah su nawn lo. A gam keu ta, a gam buai ta. Tua laitaka kumpipa kamsangte a hon a hon a that lai. A hon a hon a that lai. Tua laitakin Elijah in va ciah a, Ahab i Baal kamsangte tawh kido ding thusuak ngah. Khat veivei thusuak i ngah teh kilau thei ahi. Kei zong ngaihsunsun a hih lai kong pai ding bang ka lungsim sung khatah van gik mahmah hon khat omsak ka hi. Ahi hang Ahab kumpipan mi teng that ziahziah kawmkal ah Elijah in kei ka ciah ding hi. Ahab mai-ah ka va ding ding hi. Topa'n thanna ngah ta hen. Unaute, tuni-in nang le kei pen Pasian in leitung mai-a, leitung ziansai-a, leitung challenge a, leitung zo dingin nang le kei Topa'n hong deih na hi. Leitung zo dingin Topa'n nang deih hi. Leitung lel dingin hong deih lo hi, zo dingin hong deih hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Ciah sawm ta, ka ciah ding hi ci, ciah. A ciah tak ciah Obadiah in hong zong, hong kimu. Kei hong ciah ding a cih takteh, hong ciah ken, hong ciah ken. Kamsang khempeuh Ahab kumpipa'n that hi. Tu-in ah leihawm sungah mun tuamtuam ah ken kamsangte sel lai hi. Tu-in ah nang hong ciah ding ci mawk cin a, kei pai in Ahab kiangah va report in ah, Elijah hong ciah ta hi ci-in va gen leng, koi-ah om hiam ci-a hong dong ding a, koi-ah om hiam hong cih takteh tua lai-ah om hi ci-in ken gen ding a, na omna munah a man ding pai ding hi. Tua laitakin nang pen Topa vantungmi in mun dangah nong na la leh, nang hong mu kei leh kei hong that ding hi. Hong ciah ken ci. Elijah in bang ci? Kong ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung hamsatna tampi tak om hi. Hih Pasian na sem ken. Hih bang na thumna pen mi upna tawh kibang lo hi. Mi nong nuihsan hi, tua bang danin um ken. Na lukhum kang khuk sese khawng khuk ken. Ka khu ding hi. Halleluiah. Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Pasian cici se pen mite in deih lo hi. Cici ken. Ka ci ding hi. Halleluiah. Tua thuciam thak ci den kei pen cici ken. Mite in ci tuan lo hi. Ka ci ding hi. Topa'n thanna ngah ta hen. Lamlam se kul kei, tu hun nawn kei, lam nawn ta in. Ka lam ding hi. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Mizo gamah pitek khat, pawlpi khat in halleluiah a cih deih lo. A deih lo tak ciang a piteknu pen halleluiah ci den. A cih ciang a pi vaw, zing tak ciangin Synod lamte, amau Synod a cih bel ei pawlpite genna i general lamte, i tungsiah lamte hong pai ding hi. Halleluiah hong ci mahmah ken maw? Blanket khat hong pia ding ci. Cih tak ciang amah blanket ngah ding ci nuam lua. Halleluiah ci lo ding ci a ton kik e. A ton kik e leh a siate in thu gen ta. Topa nang tawh omkhawm hi. Hah! Ci zel. Ha ci zel. Oh, blanket. Hale, blanket. A sawtna ciangah ki-im zo nawn lo. Halleluiah, blanket tan zaw ding. Blanket tan ngam a halleluiah a ci ek leh. A tua nia i purinte in na za hi ve aw. Pi Vo bang dia blanket tan zaw ning halleluiah ci na hia a cih leh, ka pawlpi upaten halleluiah hong ci mahmah kenla, blanket hong pia ning ci-in. Kei zong halleluiah ci lo dia thum vei khawng kisin in. Hi zo mahmah lo, blanket tan zaw ning ei halleluiah ci a aw hong heng a cih takte aw. Nang blanket tan ngam a halleluiah cih na leh ken na inn hong lamsak ning ci. Halleluiah. Khut beng. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Blanket tan ngam a halleluiah ci a inn kilamsak hi ve aw. U le naute, Topa leitung mai-ah lau loin phat o. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hei ha. Hei. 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 Topa phat lecin. Jesu min thanna ngah ta hen. Blanket tan ngam ing ci ve. Ahab kiangah va pai ta. Ei hi leng bel hamsa sa pah hi aw. Kei zong ka veng hausapa kiang uah tukum pen ka target pen mi uh ne teng a makai teng in a hawh in thu ngen ding ci ahi ve. Mun nih pai khin. Baih tuan lo hi. Baih kei veve. I Kawlpau sem zong a thuapthuap om toto in ah. Ahab kiangah pai. Lawmpa lau lo, pai ceuceu lel e, Topa'n thanna ngah ta hen. Nang le kua om ciah tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Kei kua tawh om khawm ciah tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Elijah pai ceuceu. Ahab mai-ah va ding. Ahab in, nang maw, i gam sunga guah zu lo dia na a sem, nang hangin i gam keu hi ci ta. A cih takte ei hi leng, a zong hi mah kumpipa. Bangbang hi leh thu damdam in ngen kik leng a pianpian hang om ding hi. Hong telsiam in peuh ci kha ding hi ve. Ei bang khat veve i thuman thutak i gen ding ciah kawi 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 in a kawi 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 in a sang pha lo khat khawng mu leng gen ngam lo e. Ei a lai lo a tu. Ken ngaihsun lele. Siapau nang sihna hi ta leh mun khempeuh gengen a ci maw, gen lo bang si ei a hi lo hi ve. A neipa hi ve, halleluiah. A lungkim kei leh a neipa tawh kisai ding lel ve na mah, ei tawh kisai lopi. Ei bel an vak a sabuai thu hi lel hi ve ang. Hi lo hia? Zanin ka gen khin ve a sabuai thu hi lel hi ve ang. Topa'n thanna ngah ta hen. An neipa tawh kisai ding ven. An kikham kei ei a cih leh a sabuai thute tawh kisai lo. An neite tawh kisai hi ven. Topa'n thanna ngah ta hen. Tuni bel kikham ei a cih leh an neite tawh kisai hi lel hi ven. Halleluiah. Ken ngaihsun lele. Ei a hi lo. Ei beh vai la hi lo. Ei party vai la hi lo. Ei innkuan vai la hi lo. A neipa vai e. Topa'n thanna ngah ta hen. Ka khuapite nong dongin phungsen siapau US lamah bang hih ding e ci a, Jesu vai hi e ci. Halleluiah. Beh vai zong hi kei. I behte ho committee le a ci nong paisak mahmah kei nute. Ko beh uh Mordecai a ci pen a kipilsak gawp khat om in ah, i pau pen kum tawm lo lai in ah, i pa Thang paisak zaw ni peuh ci mai ding hi man. Behte la dong lo, halleluiah. Khuapite la dong lo, halleluiah. A man vaihawm e, Topa'n thanna ngah ta hen. Ama vai hi ven i gen. Ama vai hi ven. Halleluiah. Guai hangsan tak a gen nuam na li lo maw? Sia Tuan Pu pen gentehna, a min pen Sia Al Khan Tuan Dan hi in ah, nidangin Dalkhai Dan Pian hi in ah, i cihcih kul lopi Dalkhai ah om in, a min pen Sia Tuan Pu ka ci vua. Zogam sung mun tuamtuam ah Pasian na semin Topa'n nak zat mahmah hi. Ahi na sia. Amen. Hoih zaw lo maw leh? A min pen tua hi in ah, tua Dan Pian hi in ah, Zogam sungah zong Pasian na sem Dan Pian khatin ka mu a, peuh ci maw maw leh ahi ding maw? Ahi na gen ding ven, Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. I Topa hihna gen pen a nuam penpen hi ven. Ama zia hi ven. Halleluiah. Halleluiah. I Topa zia gengen lecin amah lungdam hi ven. Tua a nungzuite kiangah ci ve. Tua leh no kei kua hong ci a ci ve. Mite in kei kua hi hong ci. Nang pen maw Topa, tanglai kamsangte, Jeremiah maw, Elijah hiam maw, tanglai kamsangte khat peuhpeuh hi ding hi hong ci ve aw. Tawp nai lo Topa Jesu. Tua hi leh no kei kua hong ci. A cih takteh Peter pen dingto pah lian. Dingto pah lian ci ni ei. A Lai Siangtho ah dingto pah lian cih bel ki-at lo ahi ve. Kei ka kha mit ah dingto pah lian. Nungzui bangzah pha? 12, 12te lakah vantung kong honna tawhtang hong ngap ing a cih pen bangzah pha? Kua? Bang hang hi ding? Peter in dawng. No kei kua hong ci a cih takteh, hiah Sia Thang dingsak pak ni. Amah Topa Jesu ci ni, kei Peter ci ni. Kua hong ci na hiam hong ci ni o. No kua hong ci hong ci o. Nang pen a nungta, Peter dawn dan hong gen ning aw. Nang pen a nungta Pasian Tapa Kha Siangtho na hi hi. Topa'n thana ngah ta hen. Peter, nang Jesu tungah Pasian hihna, Ta hihna, Kha hihna nang tungah kim gai a ci hi ve. Halleluiah. A dang Pasian om tuan kei, nang ah Pasian hihna kim. Mi bang hong pai sin, Tapa bang hong kilang hi teh. Sin kivui tho kik in, Pentecost in Kha pumpi tawh hong ompih ni teh. Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna nang tung kim a ci ahi ve. Halleluiah. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min pen Jesu hi a ci ahi ve. Telsa lua i tak cianga vantung kong honna tawhtang nang kem lecin hoih in ci ei ci pah ahi ve. Nang muan lua cihna ahi ve. Tun no hong ngai mahmah gai na pi uh cin, na mawtaw tawh zong nong ngap nai lo pi uh. Sia Thang, na mawtaw ka hawl dek a cih leh, American pen dan tam mahmah in a ci se ve. Na inn tawh cih thadah, na social number cih thadah, na bank card cih thadah, na mawtaw tawh zong hong ngap ngam nai lo ve cin. Jesu in pen Peter kiangah lei le van kikalah thuneihna, vantung kongpi honna tawhtang apsuk hi ven. Amah tel theite tungah na lianpipi ap hi ven. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua in mah Peter in hong vaikhak thuah lai hi a man. Khazih Jesu theihtelna khangto semsem un. Halleluiah. Amah theihtelna khangto dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amah thu hangsan taka gente pen Pasian in pahtawi lel e. Jesu pen man kei. Pasian in kibawl that uh. A thah zawh ni thum a thokik. Leitung a kun ni 40 pawl vak. Van a kah tu zawh ni 50 khit takteh a thah zawh kha nih ahi nai lo a, Peter te pawl in tua pa bek mah Topa hi ci a haw pah hi ven. Tua thu gen nawn kon. Pasian thu Jehovah ci leh kham lo. Jehovah, El Shaddai, Adonai, Pasian thu Pasian, Pasian ci leh kham lo. Bang tawh kham ei ta? Jesu min tawh thu gen kei un. A khamna tua hi ven. U le naute, Peter te a khamna pen Pasian a ci lai teng kham lo. Leitung in Jesu min tawh gen kei un ci a kham hi ven. U le naute, tunin Pasian ci leng kua heh tuan? Kua heh tuan? A yang Jesu min i ci sese teh, a no la Jesu min bekbek ci zel mawk hi ven. Bang hang? Amau tel lo. En a tel lote danin ci zel mawk le amau bangci tel ding? Gengen ding. Topa'n thana ngah ta hen. Khut beng siasia dei. Halleluiah. A thu ka gengen nuam hi. Halleluiah. Ama thu gen nuam hi ve aw. Thawng Sian Pau thu khawng gen leng maw? Hi lo, hi mahmah lo. Tate khawng thu mang lo diang phangphang kei vin. A kua sun nei uai ci pong maw kha, ei hong sun hi gige lele. Ei hong sun hi lel. Tua hi mai. A tu ci tek pian hi ve hang ei pawl pen. Mate. Mihing thu gen leng maw, kum 30, tuma kum 30, kum 40, kum 50 pha mi khat pen, kum 30 a ma lam dong gen leng maw, gen ding tampi om ding. A yang Jesu thu gen gen leng, halleluiah. Nungzuite'n Jesu thu gen uh hi. Amau bek biakinn sung kikalh khup in ah, kongkhak zong kihong loin Jesu thu a gengen leh amau kiangah Jesu hong pai ahi ve le. U le naute, leitung buaina peuh na gengen leh tuate Jesu in ngai nuam lo. Kei na leng zong ka ngai nuam lo ve. Buaina peuh kigengen khawng. Phung hong kisia ding hong hawh lecin deihtak mah sum ka neih loh hang ci pahpah. Deih loh sap lo a ngen diang pai pah ding zong hi tuan lo ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Mihing dan gen leng maw tua dan hi lele. Jesu thu gen lecin nungzuite Jesu thu gen in khan sungah a gengen le kongkhak kihong lo pia Jesu hong tum. Emau khua zuan lawmta in Jesu thu gengen in amau kiangah Jesu hong kilang. Ama thu gengen in, halleluiah. Ama thu gengen in Topa'n thahatna ngah ta hen. Tutakte lawm ngaih dia Jesu hoih penpen. Tuni hiah i nauten pen hiah Muantuang, Muanlian. Muanlian pen hi i naute thumin a vekun ngaihuan mawk leh amau teng thum a kilem dia. A kilem dia. Ka lawmnu hong ngaihsak cin lungdam takin niangtui hong taih ning ci bang om hia? Lawmnu khawng kingaihsak leng kivat pah vitvit a kithat ngam hi ve hang. Lawm ngaih dia kua hoih pen? Jesu ngai leng maw, aman zong ngai, ken zong ngai, ngai khawm ngai leng i ngaihpa kibang e, Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Lawm ngaih dia Jesu mah hoih penpen hi ve. Takte maw, pasal nei nai lote zong Jesu zongsak lo cin amah pasal zon siam mahmah. Zi zon zong siam. Adam pen khuakha kha in ah amah lungdamsak zo om pha lo ve. A mai-ah zawngte pawl khawng ding kiaukuau ve, a lungdam zo lo ve. Saite pawl khawng pai ngamngam a lungdam zo lo ve. Pasian cih dan a Eden huan a om i ai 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 tak ciang Pasian in hih pa pen zi zonsak kul in cei cin Adam zawn len dan pen nasia lua ihmu hi se. Halleluiah, khut beng dei, Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Pasian khi maw, ama thu mang peuh lecin na ihmut kal sung nangawnin Topa'n thupha hong pia hi. Halleluiah. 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 Ama zia bangin ama nepe sungah om lecin, ama ni biuha sungah om peuh lecin maw, ama nasep dan khauh pai lua hi mai. Topa'n thahatna ngah ta hen. A khanlawh tak ciang Adam phong, a khanlawh lian cianga pen tawbawk liuhleuh, kawng kigek zeihzeih. Halleluiah. Awm, a awm to teng bawk liuhleuh. A sam hi nilhnelh, khat na ding mawk. A et tak cianga tu taktakin bel kei sa dan, kei guh dan a nei hi ei. Ngai lian e. Adam le Eva pen Lai Siangtho sungah kitawng ci om hia? A ki-record hia? I mu hia? Bang hang? Amau awngtuai pen Pasian hi ven. Adam sungpa pen Pasian hi ven. Eva teekpa pen Pasian hi ven. Khut beng le Topa'n thahatna ngah ta hen. Ei bel i kingaih laitak kamsiam kipaihte i kiten khit ciang pen nawngkai mahmah hi maw? A nawngkai dan om hi ven. Khat ven ka gen ve. I kingaih laitak a bel tui hong suak uh cin hong kipal, a khe bang hong pal kha le nuam liang e. Hong pal kha kik le a ki-ut liang hi ven. I kiten khit teh hong pal kha le hak buang ve uh a kici hi ve. A tua hi maw, a kihap lala. I kiten khit bang ciang kiho nuam lo in kisal gega pong mawk hi ve. Ko kong pai khak deuh ciangah Sia Thang in pen a nai en lian. Amah pen nidang pekah ti ciah bel ka thei ahi ve. A nai en lian lawmpa pen pai vitvit inah mawtaw hong lian hawn khat vei tum kinawh vau ci lian. Na sel lua. Ai a ka ngaihsutna khat a bang om hiam cih leh, kei muh lohna le naupangte muh lohna Nu Cin pen a koi ci nam cih khat kei ngaihsutna om ve maw? Ei muhna ciang hi lele tua pen. Tua dan e nupa cih khawng pen maw? I muhna tam hi uh, muh lohna tam hi uh hi lele tua kigen thei lo maw? A tua dan e. U le naute tuni in Adam le Eva i palai le a sungnu a sungpa pen Pasian hi mawk hi. Tua ahih man Pasian nehpe sungah Topa vaihawmna sungah om photphot lecin ken mangman ngei. Ka mangmat a namsam ta huan la ding hong cih takteh kei zong piangsa lo. Sianggen ni namsamten thu ngen. Antanga thu ngen bangci nget? Ka pastor dih un Chin namte hong paisak kei in Topa aw ci amah antanga thu ngen. A nget laitak kei a pai dih hi mawk ka hi ve. Ngaihsun o le nang a din zong. Lawmten Zomite deih lo a thu ngen ziahziah in Zomi khat kisel thei pha lo a hi velval khat pai dih hi lai. Deihtak thu ngen. Thu ngen. Topa, ken zo kei ning. A pawlpi buai pian e maw? A kitam dektak e. Sia Khup in thei mahmah dih. A pawlpi a kitam pian ta e. Tua tak cia Pu Buai in a pau a khut ah koi un cia hong ki-ap e maw? Pai lo phamawh thu ngen, thu ngen, pai zel, pai zel. Lamdang sa lua e ken, Taungci le Namsam pen tai 80 khawng hi na. No hi lamah tai 80 pen tawmcilik na hawl dih uh hang, ma lamah nai 4 bang kihawl. Mawtaw tung pan thu ngen kawm, thu ngen kawm in ihmu pian a kawm laitak singlamteh lianpi khat mu kai ve. Hih pua in hong kici e. Topa pua zo kei ning ci kai ve. Pua in hong kici. Hong sawl pan lah hong sawl a cia pai zel. Topa pua zo kei ning thum vei nial e. Tu takte thum vei khit takte nial nawn loin tua singlamteh ken pua e, ka manga e. A singlamteh lianpi pen kei puak dih sak ka puak le ka puak lian takte a singlamteh in kei hong pua zaw e. Topan thana ngah ta hen. Kei puak dih ka sak le a singlamteh in kei hong pua zaw e. Halleluiah. Tuni na hamsatna khempeuh nang puak dih na sak le hi lo. Tua hamsatna nang hong lamsang dih hi zaw. Halleluiah. Elijah in pen a mai-ah a tuah dih pen Ahab kumpipa. Ahab kumpipa pen ama do dih hi loin a do dih pan do dih ci amah nak tel lua in amah a that nuam Ahab kumpipa hangin a Pasian min le amah a minthang dih ci amah tel. Ahab in i gam sung kialtungsak, guahzusak lo nang hi ta cih takteh kei ka hi kei. Nang le na pa innkuan, no innkuan in milim bia na hih manun Pasian heh hi ci lian. Tua ahih manin tuni in thu in gen nawn kei ni. A taktakin kilakta ding. Na Baal kamsangte sam inla, na Baal kamsangte, Asherah, Jezebel sabuai a vaihawm, Asherah kamsangte, Baal kamsangte a kigawm 850-te Karmel mual ah kahtosak in. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa gam le a hangsan ngam ni, Topa in thupha pia ta hen. Karmel mual ah kahtosak in, kei zong kong kahto ding hi, tua lai mun i kidem ding hi ci. U le naute, tuni in hih biakna tau pen kidona biakna tau kici hi. Nang le kei pen leitung tawh a kido den hi hang. I gal hiam dih, bangteng hiam ci en dih hi hang. Karmel mual tung ta uh. A tun takteh Elijah in vaihawm. No bawng khat, kei bawng khat. No biakna tau khat, kei biakna tau khat. Mei zang lo ding. Deihtakah thu ngen dia, van pana mei hong kia, mei in hong hal penpen biakna tau pen Pasian man hi dih. Pasian pen Topa pen Pasian ahih leh amah zui un. Baal pen amah Pasian ahih leh amah zui un. Tuni-in ah a lang nih sik kawmsa in a kikalah ni tum nawn kei un, na zuih zawkzawk uh teel ta un ci. Topa in thupha ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tuni-in Pasian nung zui setset in Topa in thupha pia ta hen. I Topa pen piatta mahmah hi. A i nialnual bang deih lo. A thadahte zong deih lo. Thadah mana gospel pai khong cih mun a lawhcing ngei lo ve. Lawmten thadah mana gospel pai cin, thadah man gospel pai kum 3 daih dek lo. Kum 3 daih lo hi. Tongnin malau bu, Mangpau in gen ni ci leng, tongnin malau bu hi lian. Mangpau sit takin gen leng, tongnin malau bu hi lian. Ahi mai dan a hi thei lo ve. U le naute, tuni-in kilak setset ding ci ta. Hih lai lianah a biakna tau bawl dan hi, a biakna tau bawl dan en ding. Baal kamsangten singtan sing, singtan sing, mei cih dih singtan. Gan go, a tungah gansa koih. Thu ngen ta. Note tamzaw na uh tak ciang thu ngen un. Baal, Baal, ka thungetna hong dawng in, Baal, hopih. A dawng khat zong om lo. U le naute, a tam ut hang, a tam zong hi pah loin, a tawm zong hi loin, Topa kingakna pen a thudik ah kingai. Topa in thupha ngah ta hen. I Topa Jesu pen ama thu ah a ding i Topa hi. Jesu min thupha ngah ta hen. Halleluiah. Baal thu ngen. Ei hi leng lau pian dih hi ve. I maizum pian dih hi, ei la khat bek. Khat veivei pen a dik veve tei dan. Khuadung sei a puchinga a cihte innkuan bekbek om in, la sa ziahziah khuang tum in, a zi a ta teng tawh deihtaka sermon, khai u le naute uh ci se hi. A nau vingveng in a u dih om lo ve. A zi zong nau zaw, a ta teng bel nau zaw. Thu gen dih pen ei u le naute aw ci se. Puching hi u le naute aw cih thu na gente na lungsim sungah bang om ka cih takte, a veka nau vingveng in u ka cihte pen ni khat ni cianga hong tung thak ziahziah, Jesu in ah, Jesu thu hong thei dia hong tung thak ziahziah dih teng pen u ci a samkhol ka hi ci ve man. Deihtaka khuang tum in tua Mizo la, midang kan ngai tawh lo, Isua a thi ka tana tawk ta la, baita, na, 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 a ni, midang ngai nawn kei ung, Jesu ah pha zo cih lusei la om ahi ve. Tu la ka sa uh in, kan sa nawn zel a, kan sa nawn zel a. Ka zite tungah sinkham kei un. Khuadung sei khuazang, hell ah a pai gai zong, ei innkuan bek vangam i pai zong nuam veve dih hi ka ci uh hin. Tha ka ngah luat ka livai zo uh ci hi ve uh. Topan thana ngah ta hi. Ua Jesu tawm pen a nuam hi ve uh. Halleluiah. Halleluiah. Ahi ta zong ei pong lak dih a, midang pa lo dih bel ken, midang tampi a pa zo dih a na i sep dih hi. A yang tu ta din bel ei Pasian ahi ve. Elijah in ah thu ngen un. Baal kamsang ten nget cih taka ngen awng siahsiah ngah lo. Bangmah dawng dih om lo ahi tak cianga Baal kamsang ten thuak zo nawn lo. A hiamnate la, temte la, a pumpi dawt, sikzum tawh kidawt uh, sisan luang ziahziah thu ngen. Dawng tuan lo. Dawng tuan lo. U le naute, up cih taka up hoih tei napi in, up cih taka um mai cih sang dik taka up hoih zaw. Up cih taka up sang a dik taka up hoih zaw. Topan thana ngah ta hi. Halleluiah. Kisun zel. Elijah pai. Hei. Na Pasian uh a ihmu hi kha in cei. Phong ngawh vo. Na Pasian uh a vak hi dih ve aw, phong vo. A sawtna ciang Baal kamsangten letmiauh ta. Elijah kipan, u le naute, tuni in Baal kamsangte biakna tau le Elijah biakna tau bangci-in kilamdang ci en dih hi hang. Baal kamsangten amau tuahna peuh ah biakna tau hong bawl. A yang Elijah in tanglai biakna tau puahkik. Topan thana ngah ta hen. Tua ahih man Pasian thu i cih pen ut dandan a phuh dih, ut dandan a gen dih hi loin, Pentecost ni a nungzuite gen dan lian mah gen dih. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Tua nungzuite gen thu pen leitung in nasia takin nialin, dark age ci-in ah khuamialpi ah kum tulin pai ta leh hih thu man thutak kisel zo lo. Halleluiah. Leitung in do in hih biakna tau sia khin mah ta leh hih biakna tau mah puah tektek ding nang le kei Topan tavuan hong pia. Jesu min thana ngah ta hen. Tanglai biakna tau puah. A vanzat bang, a nuai-ah suang sawm le suang nih koih. U le naute, Israel mite a kisim dih ciangin 12 pa lo a kisim ngei lo. 12 pa lo a kisim ngei lo. Suang sawm le suang nih koih. Tua mah bang Thukhun Thak pawlpi ah zong nungzui 12 a cin mateng kha hong tung lo. Judas Iskariot a sih khit takteh, Judas Iskariot, Judas Iskariot a sih khit takteh 11 bek pha. Kha kibu nai lo. Judas Iskariot tang telin 12 a cin takteh kha kibu pan. Topan thana ngah ta hen. Tunin i thu-umna himhim ah nungzui 12 pana a kilam biakna tau bek mah Topan pom. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nungzui 12 pana a kilam Jerusalem a kipan thu-umna mah Topan pom. A sitai lah hi thei tuan lo. A sitai lo lah hi thei tuan lo. A yang hih thu up citak um le a lulu a sitai lele. Kei nidang a kung pan siam mahmah e. Kei le kei siam a kici keng mi gen hi. Min siamte a cih ngeingai hi. Sia Khup zong kung pang ngei ci ve aw, ahi na. Aw, amen. Ko gen ve kung pan siam dia ka kilametna khat. An sai khawng ka pai uh zong ciangah sasua dan khawng siam e. Man zialzial thei. Ei gel bel ba kung pan siam thei ba dei ka ci. Kung pan siam thei dia ka lamet pian mai. Tedim district a Tuimang section pana a zenda hong om ahi ve. District khawmpi ciang van gik lua sa go nawn lo di ci a zenda ang nei Sia Go Dei in. Nial nuam lua kai tak ciang kigal nial leng hoih lo Sia Go Dei tawh tukhawm pah lian. Lawm in a zenda ken nial di hi lian. Na nial le bel nawngkai nial kei lel ve. Nial ding. Ko gel tukhawm kei ding to. Sa go lo di ci le go di ci pen. A zenda in hong pai in lungdam huai hi. Go di ci a thukim di lah hi kei. Go lo di ci a thukim di lah hi kei. A go nuam ten go di, a go lo ten go lo di hi lel ka ci le. A tu dan a kithukim in Sia Go Dei a khut beng dakdak in nang hong zo zel te ci ei. Amah a kigo lo sa a kigo pen hoih zaw e maw. Sia Thangte khua pai inah. Sia Thang inah, Sia Pau, belawite khawng na duh na ci. E, belawite duh mah hangin sa zong duh hang ei ken ci e. Tua dan a kei dan, tua dan hi. A thuman a gen e maw. Zuau gen om lo. Tua mana u le naute. Elijah inah suang 12 tungah sing hong koih. Tua sing tungah gan hong go, gan si hong koih, gan sa hong koih. Tua tawh man nai lo. A kimah hawk lam hong to. Bang hi ei ta? Tui hong buak. Halleluiah. A kimah hawk lamah tui hong buak, khut beng ni, Topan thahatna ngah ta hen. Baal kamsangten tui a buak hia? Buak lo. Baal kamsang milem bia namten tui thupina tel lo ve. A tel lo ten bia zat lo mah dei ve maw. A yang Pasian pen na le muh zang lo dan e. Tua ciang i gen saisai kul ding, Topan thahatna ngah ta hen. Tui hong buak. A lui biakna tau hong phut. Suang 12, tua tungah sing, tua tungah sa, tua khit taktak a kimah tui kivung, tua khit taktak thu ngen. Tam ngen man lo. Topa a cih leh ngen dau, hong khiasuk khin ing. Halleluiah. U le naute, na omdan, na position a dik dia thupi zaw hi ve aw. Aw, hun liang a nget hang a kingai pah ken, na omdan, na omdan a dik dia thupi zaw hi ve aw. Ama cihna na pai dia thupi zaw hi ve aw. Topan thahatna ngah ta hen. Galkapte pen gamnuai ah galkap din pai din kumpi in sawl in, pai nuam kei lo in battalion ah zei khang pen cin thu ngen ngen le bang ci ding? Thung kia di ahi ve. A yang pai siau le pen kumpi in mipung mantak a mem mantak a en din, a lei pana piak thei kei in a tung pana khia di ahi ve. U le naute, tuni in na omna mun a man kul. I thulu bang ei ta? Hih lai-ah bang hih na hi hiam ahi na? Topan thahatna ngah ta hen. Hih lai-ah nang bang na hi na hiam? Topan thahatna ngah ta hen. Tu laitakah na omna nang bang hih sawm na hiam? Topan nang bang hihsak hiam? Halleluiah. Thu nget dia kipat dekdek le Topa cih leh tam ngen kei o, Elijah tawlkha ni te mei hong kia lel inteh. Halleluiah. Kei ka beng kha za e. Baal kamsangte a ngen neunau laitakah Elijah pen a kileh hiauhiau laitakah pen Pasian in ah, hei, vantung mite khia, kigingsa uh, kigingsa uh. Malai-ah ei zawlpa hong kipat nak leh khiatsuk pah din, manlang takin tawhsa in koih vo ci dia ken lamen e. Halleluiah. Topa din kalsuan peuh lecin maw, nang a dia amah ready hi ven. Amah ready hi ven, aman khial ngei lo. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mei hong kiasuk e. Kiasuk zalzal. Baal kamsangte zong amau biakna tau tawh en in, ei, ei, a zong tawh kitang pian mah ei. Guai, pawlkhatten Pasian mei pen ei a tawng tawh a kitangna ciah kitang dia en kawikawi in kitang lele ci uh ahi ve. A kitang lel hoih lo in a hi lian bek hoih ahi ve. Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Kibang lele. Elijah biakna tau le ei biakna tau a tungsan kibang lele ci amau kihehnem mawkmawk ahi ve. A mei hong tunte kibang lo. Baalte a sukha lo. Topan thahatna ngah ta hen. Kibang cihte a hi ngei lo. Ahi na. Kei pen America, US gamah film star mel hoih mahmah pa tawh kibang hong ci bek hi uh cin vua, hi lo hi veng. Ahi na. Ahi na. American gam menta pa tawh kibang hong ci bek hi ve uh cin, kibang cihte a hi ngei na. Hi lo, kei hi lo, no kibang hong sa bek hi ve uh cin. Ahi na. Ahi na. Hi mah ci sin vua. Ahi na. Aw, no hi a na sa gige maw. Nang lungdam hi ei. Ha. Hei ha. Guai, kibang cihte a hi ngei na. Kibang cihte a hi ngei na. Hi ngei lo, hi ngei lo. Kibang lele ci a deih kaih maimai ding hi lo. A hi lian a din ding Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ahi lian a ding ding. Jesu minthanna ngah ta hen. Lawmpa thu ngen bawl kamsangte ngim, ei a zong tawh kituak mah ci, ong tun suktat Elijah kang. Kang ziahziah. Lawmpa pen a nasep ong mian a om dandan si tai lele. Mi gualzo khat pen a om dandan si tai lele ve. Hi lo hia? Bawlung sui a i zawh taktakte bel bawlung kuan pana baisan pai kha le zong min pong sa lel hi ven. Hi lo hia? A lel lamte bel si taitakin pai le zong min pong sa thei lo lele. Tua hi ven. Kei bang nidanga kung pangin bawh sialsial in diving thu ziazia ka hih cianga, mi in ah Thawng Sian Pa pen bawlung kung pan kisiamsak hong ci e. Bangbang in le a theisiam lo hin va thum ning ci, kei va pai in guai a kisiamsak hi keng. Zong kisiamsak thei keng. Zong kisitaisak thei keng. Ka hih dan a sitai hi zaw va ci ka hi ve. A kisitaisak ka hih dan a sitai na hi zaw e. U le a siam ngiatte pen, a original te pen a kisitaisak hi lo, a hih dan a sitai e. Elijah pen maw, a kisitaisak hi lo, a original ngiat, Pasian piak dan ngiat a hiai ciang a sitai e. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Lawmpa pen a om dandan sitai lele. A meikuang en kawm a hi cia, a tut dan bang pen hi cia tu in ah, a meikuang a et hithiat bang pen, balkam sangten pen a tut dandan sitai sa lua in a tuh khu zawzen di ahi ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Kuang ziahziah ta, lawmpa kuang ziahziah gualzo ta. A gualzawh takte gualzawh tawh man lo, i Elijah zong om maimai lo. Tua kamsang khempeuh Kison lui a paipih sukin that mang e. Unaute, tunin theihkhelhna khuamial gam eite sukmang ding ahi. Theihkhelhna khuamial gam eite sukmang ding hi. Halleluiah. Topa'n thanna ngah ta hen. Elijah biakna tau ah suang 12 in nungzui 12 ensak hi. A tunga sing in singlamteh ensak mah hi. Si in si ensak hi. Baal kamsangte hih loh tui in tui mah ensak a, tua teng Topa'n pom hi. Topa'n thanna ngah ta hen. Elijah gualzo hi. Baal kamsang teng Kison lui ah that mang hi. Tunin nang le kei tua mun a tung ta hi hang. Kinosiat ziahziah ni, tua mun tung hang cin na kinosiat ziahziah vua le. Si tui kha biakna tau ahi Elijah pen Pasian in pom ta a, tunin tua mun a tung ta hi hang, a ci teng khut lam ni. Tua mun a tung ta hi hang ci a ci teng khut lam ni. Halleluiah. Ok. Halleluiah. Khikik ni, Topa'n thupha pia ta hen. Tua mun tung ta na hih manin, tua mun tung ta ka hih manin i masuan ah bang om? I masuan ah bang om? Ihmut maimai, om maimai theih loh thu hong om ding. A gam sungah kum 3 le kha 6 guah zu nawn lo. Elijah pen hangsan ka sak veve dan. Ahab kiangah, Ahab, sinkham kei aw. Kum 3 le kha 6 guah zu lo ci leng mite in bang thei? Mual kang ding, inn kang ding, gam kang ding. Nisa mahmah. A gam uh kang ding, mualte na leng kang ding cih pen mite theih. Ahi hang Elijah theih bang? Ahab kiangah, an ne aw, tui dawn aw, sinkham kei aw, ka bil ah guah ging za ing ci. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah, khut beng le, Topa'n thanna ngah ta hen. Ka bil ah guah ging za ing ci. U le naute, thusia bekbek a zaza din na bil phal nawn ken. Ahab gam sungah guah a zuk loh kum 3 a val khit takteh Elijah bekbek in guah ging za thei ahi. Thupha ging za thei din na bil Topa'n thupha pia ta hen. Na bil na lawng inla thupha ging za in na ci vo. Halleluiah, thupha ging za ta in. Thupha ging za ta in. Thupha ging za ta in. Halleluiah. Thusia ging bekbek na zakzak le na nuntakna hong dawng ding. Guah ging za ing hi nek le lai ve. Mei zong kai nai lo, van zong ging nai lo, vuk zong kia nai lo. Gam keu silsel, khua pha sitset. Elijah in guah ging za ing. Topa'n thanna ngah ta hen. Apple ging za ing. Halleluiah. Topa'n thanna ngah ta hen. Kawlgam phung ka zat a le pek depdap in lut thei mahmah lo ve. Bang dia lut thei lo cia ka meksuk leh Topa'n mengngawh lai sin apple ging za teh ci sa. Halleluiah. Topa'n thanna ngah ta hen. Apple ging za ing. Za lel kai cia hong om lel dih ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Za thei lecin. Elijah in pen guah ging za ing ci. A zu hi nai lo Kamel kahto kik mual tungah. Kahto tak ciang Elijah thu ngen a nasempa kiangah, lawm, pai diau, tuipi lam va en o. Lawmpa pai en. Ei ngaihsut dan hi le, ei, mei hong kaipa lianlian te kici le a nuam di. Va pai kik Elijah kiangah, pu vaw, bangmah ci lo, khua pha lua. Hei, ei hi leng bel a piang dia guai. Khua pha lua. Va pai kik o, en leuleu. Mei om nai lo. Om nai lo. Guk vei pai, mei om nai lo. Sagih vei pai. Tuipi tungah meikhut tum cia bekbek om a cih takte Elijah in bang ci? Ahab kumpipa ciah o, guah thuak ni cei, cei ve, Topa thana ngah ta hen. Halleluiah. Ciah o, guah thuak ni cei. U le naute, tunin Topa lamah tua bang lametna tawh ciah ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tunin na ciah tak ciang thupha guah tawh ciah ding hi teh. Halleluiah. Na natna na sanate damsa in ciah ding hi teh. Halleluiah. La in na lau nak le nang a ding hi. Piang kei na cih leh piang lo pah ding a, piang na cih leh piang ding hi. Elijah pen dawi lo, guah thuak ni teh ciah in. Na sakol leng bawl in a manlang tak tai in. Sakol leng bawl manlang tak a tai. Elijah in a kawnggak ama kheh tawh tai. Elijah khuapi kulh kongkhak lut masa. Ahab kumpipa in lampi ah guah thuak. Halleluiah. U le naute, tunin na ciahna, na inn, na ciahna lampi ah Topa in thupha guah tawh hong buak ta hen. Halleluiah. Elijah pen nakpi takin Pasian vangliatna pia. A hiang u le naute, tunin hih dinmun ding ta in a gualzote hi. A hiang na mai-ah, na mai-ah, na mai-ah, na mai-ah nang hong do dingin do gal hong kilang ding hi. Elijah kiangah kamvai kha khat hong tung hi. Jezebel in ah Elijah, zanin Baal kamsangte na thah bangin zing tak ciang nang tua kong hih ding hi ci-a thu hong tung mawk hi ve. Thu hong tung mawk. Elijah, nang hong that ning. Baal kamsangte na thah bang nang hong that ning ci ahi ve. Guai, a that ding mi hong paina hia? Pai lo. A hiang Elijah lau a tai ahi ve. Ngaihsun lecin Baal kamsang 450, 850 that khin. Deihtak a thu ngen a van pan a guang zu khin. Pasian in nang vangliatna lianpi hong pia khin. A hiang Elijah pen mi pasal picing tingteng 850 a that lum ngam pan pen numei khat kampau lau a tai mawk ahi ve. U le naute, tunin Pasian mai-ah, Pasian gam in na i sepna bangmah lopi kampau no khat khawng tawh lam napipi kitai thei hi. Bangmah lopi tawh biakinn khawng kinuaksan thei ahi. Bangmah lopi Pasian mi khat le khat kikal khawng lam napi kitung thei ahi. Tuni a kidawm ding Topa thupha hong pia ta hen. Tai mawk hi. Lampi a puk hi. A puk tak ciang vantung mi in an va pia hi. An piak pen bang pia hiam cih leh, a lukhung ah bang na om hiam cih leh guai, Elijah pen a tuk pen a lukhung ah tui thawl mah na om hi ve aw. Topa in thana ngah ta hen. Topa in tui bel thupi sa mahmah ei. Tui pha lo a na sem meh lo hi ei. Topa in thana ngah ta hen. Halleluiah. Tui mah na om zel hi ve aw. Halleluiah. Tui khawng i thupi sim kei khak le bel nawngkai mahmah ding hi aw. Tui mah na om. Moh na om. Tua moh pen dat tawh em zong hi lo, gas tawh em zong hi lo, suangsa tunga em. Halleluiah. Tua suangpi in Jesu Pasian. Halleluiah. Jesu Pasian suangpi tungah a ki-em moh. Tuni i nuntak nading pen Jesu Pasian pan hong paikhia thukhung. Tua thukhung lakah tui pha. Topa in thana ngah ta hen. Suang tungah ki-em. Tua moh ne. A nek khit tak cianga amah zong tho zo tuan nai lo. Ei pawl mah bang vem. Nai 6 tho dih cin nai 9 khawng tho seisai ci dan e maw. A tua dan e. Ne, ihmu suk kik. Vantung mi in tho o, tho o. Na pai nading tung man kei ni ci, tho o ci. A thawh tak ciang ken ka ngaihsut ciang an dang deuh na om le hoih dih ven. A den a moh le tui pia khin ka hih tak ciang suangsa tunga em moh le tui pia khin ka hih tak ciang cin a dang pia leh kilawm ka sak pen a dang pia lo. A phot kik a, a et kik le a den a a nekte pawl lian mah bek na om ahi ve. Unaute, Topa kiang tun theih nading thukhung pen laihlaih theih hi lo. A sitai zong a bawl theih hi lo. Ama cih dandan a zat ding. Topa in thana ngah ta hen. Halleluiah. A nek masak a tua moh mah ne. A nek kikte tua moh mah ne. Leitung mihing dan le ninhuai hi ven. A tu bang bekbek va neknek dih ninhuai zong cih thei huai hi ven. Nin dih hi lo. ni 40 a tai nading, Horeb a tun theih nading a, a tun theih nading a an hi mawk men Pasian piak nek kul. Ei zong Topa kiang i tun theih nading a hong piak thukhun mah nek zel, gen zel, nek zel, gen zel kul e, Topa thupha ngah ta hen. Halleluiah. Khanglo leng tu mah ne ding. Den dong tu mah ne ding, Topan thupha ngah ta hen. Lawmpa tua an tawh ni 40 le sun 40 tai pah kengkeng. Horeb va tum. Suanghawm sungah va tum mawk. U le naute, tuni in Pasian in nang le kei na lianpi sem dingin gualzawhna hong pia hi. Elijah na lianpi sem dingin gualzawhna a piak laitakin suanghawm sungah va tum mawk hi. Nang le kei a tum mawk dingin Topan hong sawl lo hi. Khat le khat kiho ni, a tum mawk dingin Topan hong sawl kei ci ni. A tum mawk dingin Topan hong sawl kei. Halleluiah. A mawkna in US tung kei hang cin khat le khat na kiho vo. A mawkna in US tung kei hang. Halleluiah, halleluiah. Kawlgam lam neu mu maimai ding zong Topan tavuan hong pia tuan kei, na na kici vo, na na kici vo guai. Topan na na ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Tu mawk a tute Topa hong pai ta. Elijah tua lai-ah bang hih na hih hiam? U le naute, tua i thu duh hi. Tun a gawl ta hiam? Nang tua lai-ah bang hih na hiam? Nang na hih thei ding hi teh. Topan nang na lianpi sem dingin Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hih na hih hiam a cih takteh Elijah zong tai kha phengphang. Topa, nang a dingin maw ken nemtuam ngai lua. Kamsang khempeuh la that khin. Topa, kei bekbek om hi veng a cih duaiduai leh nang bek om kei ci ei. Baal mai-ah kun nai lo 7000 bang om lai ei ci. Halleluiah. Khat veivei ei kiphasak thei. Khuang tum kei leng kuan tum ding ahi a ci thei e. Chairman sem kei leng kuan, kikhop makaih chairman khawng kua siam ahi a. Ken ka sermon kei leh kua sermon thei ahi a ci kaikai thei e. Tua na cih khak leh Topan tam lua, tam lua, a tam lua lakah nang hong zat pen lungdam mahmah in. Halleluiah. Halleluiah. Thawng Sian Pau in ama na sep lo a sem ding tam lua. A pil zaw, a siam zaw, a hau zaw tam lua. A tam luate lakah hong zat pen a lungdam lua hi zaw in Topan thupha ngah ta hen. Elijah tam lua. Ka mai-ah kamsiam pau dakdak se dah in. Hong paikhia in. A paikhiat takteh Elijah mai-ah huihnung, a Lai Siangtho na en lecin huihnung, suang kitam ci zen ei. Suang kitam khop a huihnung. U le naute, Topan nang na lianpi hong sepsak nop leh maw, suang kitam khop a huih hong nung. A Lai Siangtho sungah tua huih sungah Topa om lo hi ci. U le naute, nang mai-ah hamsatna tuamtuam in hong takbuak thei hi. Pasian om lo hiam aw na cih hun zong tung ding hi. A iang lau ken, na ngak lai in. Tua huih a nun khit takteh zinling leuleu. Tua zinling leuleu, zinling sungah Topa om lo ci. Tua khit takteh mei hong kuang ziahziah leuleu. Tua meikuang sungah Topa om lo ci. A iang tua meikuang khitteh bang ci ta? Aw nem khat in Elijah ci-in hong hopih hi ci. Topan thupha ngah ta hen. Tua leh aw nem khat tawh kihopih ding ah, kei Sia Khup tawh, Doctor Khup tawh inn pualamah om in, Doctor Khup ci hiathiat leh hong za thei dia? Za thei lo. Aw nem tak ka ho theih nadingin a kiangah ka om kul. Doctor Khup. Amen. Halleluiah. Aw nem taka Elijah hopih thei mawk ci leng Topa gamla om lo. Huih a nun laitaka, suang a kitap laitaka, aman a mu lo bek Topa kiangah om gige. Halleluiah. Na hamsa laitaka Topa om lo hiam na cih laitak Topa om. Halleluiah. Halleluiah. Zinling Topa om lo a sak leh Topa om. Tua teng khit takteh aw nem no, hopih le la kul lo, damtaka hopih thei leh Topa kiangah na om. Elijah, tu-in ah Damaska lampi lamah ciah ta inla, Syria kumpi ding sathau va nilh in. Israel kumpi ding sathau va nilh in. Nang munah kamsang ding sathau va nilh in. Topan na lianpi tavuan pia. Halleluiah. Tuni-in nang le kei Topan tavuan na lianpi hong pia hi. Halleluiah. Tu-in na lianpi sem dingin pai un. Thuguk tate kipanin kalsuan ding hi hang. I genna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. I vek khempeuh ding to ni.